selle Liuväljaku alguslugu sai siis sellest, et mitmed aastat tagasi sai käidud abistamas Liuväljaku loomist Saue lasteaia juurde. Ja peale seda on iga aasta olnud nagu tegelikult see mõte, et teha see uuesti. Esialgu sai nii-öelda käidud platsi otsimas, kuna Saue linnas ei ole seda platsi nii lihtne nagu leida, et mis oleks siuke kõigile sobilik. Et kus saaksid nagu ühelt poolt linna inimesed tulla ja teiselt poolt nagu, et siukes kuldse keskmõtt. Ja lõpuks saigi leitud siia, et kuuse kõrval on täitsa plats olemas. Et esimene õhtu küll oli enda siuke paras hirm, et ei saa nagu nii hea kui see võiks, aga sai isegi parem kui ma arvasin. Et kus oli ikka võimalik siis uisutada, kellel niisamal juugu lasta. Et järgmisel aastal on kindlasti plaan sama. Aga see kõik nüüd oleneb ilmast, et ootan nii-öelda paremat ilma, et tuleks seda lund ja tuleks seda külma, nagu, et saaks selle algus ära teha ja saaks proovida teha uue ja veel parema Liuväljaku.